Ҫӗнтерӳ кунне ҫӗршыври кашни ял-хуларах анлӑн уявларӗҫ. Чӑваш Енре те мероприятисем йышлӑ пулчӗҫ, ветерансене чысларӗҫ, вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса акцисем иртрӗҫ. Унта пурӗ 86 пин ҫын хутшӑнчӗ. Астӑвӑм ҫурти. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Енре кашни ҫул акци иртет. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене тата паянхи куна пурӑнса ҫитеймен ветерансене асӑнса ирттереҫҫӗ. Кӑҫал кунта хутшӑнакансем чылай, 3000 ҫын. Мероприяти пирки официаллӑ ҫӑлкуҫсем пӗлтермен. Ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе интернет урлӑ хутшӑнса пуҫтарӑннӑ. Чылайӑшӗ аслашшӗ-кукашшӗн сӑнӳкерчӗкне илсе килнӗ. Вӑрҫӑ асапне тӳснӗ кашни паттӑр ятне асра тытмалла. Акцин тӗп тӗллевӗ ҫакӑ пулчӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Шупашкарта черетлӗ хут асӑну ҫурти акци иртрӗ. Унта хулара пурӑнакансем пинӗ-пинӗпе пухӑнса, пинӗ-пинӗпе ҫурта ҫутса вӑрҫӑра пуҫа хунисене асӑнса ҫурта ҫутрӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци Шупашкарта ҫеҫ мар, спутник хулара та иртрӗ. Шел те, вӑрҫӑ ветеранӗсен йышӗ ҫултан-ҫул сахаллансах пырать. Пухӑннисем фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ырми-канми ӗҫленӗ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтнӑ. Астӑватпӑр, вӑл вӑрҫӑра участвовать тунӑ. Вӑл унта куҫне амантнӑ. Пирӗн кукаҫ вӑрҫӑна тухса кайнӑ 39-мӗш ҫулта срочный службӑна ҫӳресе вӑрҫӑ пуҫлансассӑн ӑна сразу салтака илсе каяҫҫӗ. 46-мӗшре вӑл килнӗ пирӗн вӑрҫӑран, хисеплӗ ҫемье ӳстернӗ. Вилӗмсӗр полк акци пӗлтӗр Томскра пӗрремӗш хут иртнӗ. Кӑҫал ӑна ҫӗршыври 100 ытла хулапа ял тӑрӑхӗ Украинӑпа Казахстан йӗркелеме кӑмӑл тунӑ. Мухтав монуменчӗ умне чечексем хума та халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Пуҫне хунисене шӑп тӑрса асӑннӑ хыҫҫӑн малтан республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, унтан ветерансем пуҫтарса чечексем хучӗҫ. Чечек ҫыххипе утакансен вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Ҫак хаяр вӑрҫӑ кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ маншӑн та пӗтӗм совет халӑхӗшӗн те питӗ пысӑк уяв, чаплӑ уяв. Совет халӑхӗ Коммунистсен парти ертсе пынипелен фашистла Германие ҫапса салатса пире ҫӗнӗ пурнӑҫ, лайӑх пурнӑҫ туса пачӗ. Мухтав паттӑр ҫапӑҫса вилнӗ ҫынсене. Ӗмӗр-ӗмӗр вӗсем пирӗн асра пулмалла. Чи кӗтнӗ самант ҫӗнтерӳ парачӗ. Чи малтан пухӑннисем умӗпе ретӗн-ретӗн ҫар ҫыннисем, йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем, Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказра паттӑрлӑхпа палӑрнисем, кадетсем утса иртрӗҫ. Пурӗ пин ҫын ытла. Вӗсем хыҫҫӑн тӳрех ҫар техники тухрӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи артиллери хӗҫ-пӑшалӗ, мухтавлӑ Т-34 танк, «Катюша» установкӑсем тата ытти те. Парад хыҫҫӑн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӑш-пӗр саманта тӳреммӗнех курма, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсемпе ташлама май пулчӗ. Салтак кухни вара вӑрҫӑ ветеранӗсене, уява пухӑннӑ хӑнасене ҫар апачӗпе сӑйларӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кам ӗне тытнӑ, пӗртаках сӗтсем ӗҫленӗ. В основном картошка, картошка, картошка и после это, крахмал туса это, галушкӑсем туса ҫисе пурӑннӑ. Вӑхӑт, конечно, йывӑр пулнӑ, но все равно эпир чӑтрӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр и победили. Оркестр вылякан хаваслӑ кӗвӗпе ветерансем те ҫамрӑклӑхне аса илсе вальс ҫаврӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем кашни предприятире, пӗлӳ ҫуртӗнче иртрӗҫ. Шупашкарти 62-мӗш шкулта ҫар династийӗсене чысларӗҫ. Унта вӗренекенсем ҫеҫ мар, микрорайонта пурӑнакансем те пуҫтарӑнчӗҫ. Ачасем уяв пуҫланиччен чылай маларах пуҫтарӑнчӗҫ. Теприсем хӑнасене кӗтсе илме алӑк умнех тухнӑ. Кунта Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр тӑракансене, ҫар училищинче вӗренекенсене тата ветерансене кӗтеҫҫӗ. Уяв вӑрҫӑ хирӗнчен килейменнисене асӑннинчен пуҫланчӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Николай Матвеев ҫӗршыва хӳтӗлесси хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Ҫартан таврӑнсан та ҫакӑн пирки манман вӑл. Училищӗре ӗҫленӗ вӑхӑтра каччӑсене ҫара кайма хатӗрленӗ. Пысӑк уявра ветерансене кӑна мар, пӗтӗм ҫар династийӗсене пухса ҫак хитре сцена ҫинче чыслас тесе шутларӑмӑр. Ҫамрӑксем ватӑсемпе яланах пӗрле тытӑнса тӑмалла, вӗсенчен пример илсе. вӗренсе пыччӑр тесе ҫак пысӑк уява хатӗрлерӗмӗр. Пухӑннисене Шупашкарти Кондратьевсен, Кудрявцевсен, Романовсен, Михайловсен династийӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ҫак ҫемьесенче темиҫе ӑру ӗнтӗ ҫар профессине алла илет. Ачасем вӗсене чысласа юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ.